Shalom. Ada orang sudah mulai perminggota tapi majo porsian sekolah minggu doh di unutian non doh remaja.
Seperti wanita
Adorak sota mulai marhaudaton marsaur dohot debata parjulo mahita martangyang di bagasan rohat tabi. Amen. Marede mahita buku deta nomor sia ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Songonondo hatan ni Tuhan Jehova, manang ise na mamelehon hamauliateon, ido na pasangap au, jala mabay dalan, asa hupatuduhot tuibana, hatuaon ni debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hupangido hami tuho say leho matodim na badiay tu bagasan rohanami say paiyan di bagasan hami asin ni roham dohot hati goran nani patupa ni anakmu Yesus Tuhan nami say ramoti hami di hamasa ni pangujunan bargugoy mahami mangulahon lo meni roham
asalam marlas niroha hami mina denggan ni pabayanammu di hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehuria mahita. Patik di Mingguta sadarion ima sian patik perjulu satu patik pasapuluhon. Patik perjulu au Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduaon dang jadi gana ommu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toro ni tano yanggo tunggabe si sobbaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yanggo soture dalanna ai hona uhumna dosubut akan marsineang di goarna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinaonom ari ma ulahamu nasa si ulanmu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de batamdoi dang jadi hom mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru rodi pinahanmu rodi pangisini hutani halak pe namangebati hutam ai dinawon ari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituhoni di bahenido bahen di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradian nanai jala di parbadiai. Patik palimahon iko pasang apomun atau rasmu asa mertua ho jala leleng mengulu di tano nanilehon ni Jahoba de batam di ho. Patik paonopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko panako. Patik pasiahon unak ko olo makatibdakon hata na sotutu maralohon dongan colma. Patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lubuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu. Beha pandok ni debata taringot tupat nasa pului odo ahudo Jahoba debatam ninna debatata pargogo na suhatu dosan jala parimas siluluhon dosan yamama tupinop parna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinop parniakan asogoro hadiau alai asido rohakku dia akan nomor ribu-ribu akan nomor holong roh hadiau
naso mangalaosi patiki ido sahatna atong rap mangido gugu mahita lao mangulahon patik nai ale Tuhan kita mangulahon nau partu patik ni amin. Mari jahuria mahita. Tato potima dosata tua dopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Poro debata pargogo na suhatu dosan sitopa nasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tujolom mano poti dosa nami. Nahula hami marhite-hite sian pangalaseon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang siap pakateon nami nasoture. Roh di pangulion nami dihisap-hisap ni roha nami. Nata masih tutudo na uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sosol bagi dohami nuaing ala ni i. Asi maroham di hami ale debata nami pardenggan bahasa jala parasi roha doho ala anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai sama dosa nami saluhutna jala suruh matod di perbadia tu roha nami be asa tarbain hami mangulei ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sangat hami Tuhan uluan nasora suda nani parbaga-bagam dia kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonot do pakkaholong ini debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing di ibana. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin.
Marede Huria Mahita. Epistel di Minggu Tasadarion imana tersurat di Lukasia ayat 22 1 27 tajahama di bagasan responsoria. Laos di dogma ia anak ni jolmai iku godanggo taunonna bolok konon ni akka panungganei situani malim dohot siboto surat do ibana dungi pusaud do jalamula mangulu do di ari patuluhon. Tu salut nama didok, ia adong nanai mengikutan au, di sawadahon madina, dituhuk ma ari-ari au pinasilang natu ibana, lau mengikutan au. Ai aguan hosa ma naing paluahon hosana, alai na aguan hosa alaniahu ido na pangulu hosa. Ai ama gunana dicoba, nana seperti beo di aku dirina laus mahudasi. Asa na ulu maila alaniahu dohot alaniak kahataki bailaun ni anak ni jolmai do ibana dinaro ibana di bagasan hasangapon na di ibana dohot na di amai rapon aka suruh-suruan na badiai. Alai ketudo hatakon Tuhanmu adong do debana jujung dison na suatu pamangan sojolo di idaro harajau di debata. Ido sahatna matua do na tumangion hata ni beta jala na upeopsa. Amin. Marede Huria Mahita. Tuhan Yesus
tahatidak koma haporsiau tai songon nadia dia kon ni dongata sa porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea Iro ama pergugu na suatu dosan natu kompalan luwatan au porsea anak dia bata Jehovah na sesadai imana tinubuan ni si Maria nagagagaya siya kon di berbadia Tuhan Tuhan iro tuhata umar nagerni ikang Muhammad Musatus nama ada terpakar dari bana di bawah kumasila na kuat Tuhan wa Tuhan Tuhan Semudah mengulu di hari patulua mengenai kesuko kalau untuk siami kepada Jehovah amanai aku bermusuh Isimai kana tai kamulah suku tanahmu manghumin nganguru au porsia ada dosa huria nabadia huria kapan melakui dan akan nabadia doa dia sesat doa dia tanya mangro untuk mengurus surga kita doa dia berdua dengan surga. Amin. Tapi gimana paduan suara sian Immanuel.
Tabege majolo tikting di minggu ta sadarian. Shalom. Odolan nititing Minggu tanggal 15 September 2024. Sada Romawi Pakobasion. Goarni Minggu dohot topik Minggu. Goarni Minggu sadarion Minggu seplonom dung Trinitatis. Topik Minggu aidenggan do uhum ni Jahoba Tuho. Sada titik 2 Barita Nasorang. Nah di hari Rabu tanggal 10 September 2024 di basa-basa Tuhatta dosa danak boru di keluarga Jekri Wilson Hasibuan, Inata Dewi Deborah, Tri Putri Nesia Borusia Turi, Sian Wek Makassar Sada. 2. Nah di hari Sabtu tanggal 24 Agustus 2024 di basa-basa Tuhatta dosa danak bawa di keluarga David Anderson Marpaung, Inata Rotua Febriani Boru Hutagalung, Sian Wek Makassar Sada. 3. Nah di hari Kamis tanggal 22 Agustus 2024 di basa-basa Tuhatta dosa danak bawa napa duaho di keluarga Lincoln Roston Siahan, Inata Christine Marta Damayanti Boru Tapubulun, Sian Wek Duku. Hipasdo dakdanaki sok songni natorasna. Sada titik tolu. Tikting naing merbagas. Tik-tik paduahon. Naing majalo pamasu-masuon perbagas somma Anton Parluhutan Banjarnahor, anak ni Amata Manihar Banjarnahor nahinan, tubuh ni Inata Tiomina Boru Nenggolan, ruas ni HKBP Keramat Jati, Sian Wek Tengah, Resort Keramat Jati, Dohot Orwana, Arta Ruth Uli Nababan, Boru ni Amata Jo Dirman Nababan, tubuh ni Inata Nurhama Boru Siaturi, ruas ni HKBP Persauran Sipultak Parhorbuan Resort Persauran Sipultak Distrik Saplonom Hubang Habissaran. Pamaso-maso dipatupa di hari Senin tanggal 10 September 2024 di HKBP Huta Paung Resort Marbun Barat. Di pasu-pasu Tuhan di Batama Sakap Persarepion Nasidai. Tik-tik perjolo naing majalo pamaso-maso perbaga somma Dumes Hasudungan Pardede, anak ni Amata Mangadar Pardede, tubuh ni Inata Suprasni Boru Tabunan,
ruas ni HKBP Kramat Jati sian wek Balai Kambang Resort Kramat Jati. Dohot Oroanna Yesika Situmorang boru ni Amatta Tagam Situmorang, tubuh ni Inata Heris boru Sinaga, ruas ni HKBP Taman Mini Resort Taman Mini Distrik Walu DKI Jakarta. Pamasu-masua di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 September 2024 di HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati di Pasu-Pasu Tuat di Batama Sakap Persaripion Nasidei. Sada titik opat ulang tahun papitu puluhon. Hobar tu program ni Huria tapasahat Huria do di pasahat Huria do ulos tu nama ulang tahun papitu puluhon ima. Nyonya Tambunan Mariati Borustopul manang opuni si Natalia gonop marumur 70 tahun di hari Minggu tanggal 15 September 2024 sian wek condet. Sian Lasni Rohana Sida keluarga Dakpola Majalo Ulos sian Huria tatangnya koma anggiat nasida di lehon hahi pason dohot Lasni Roha. Sada titik 5 Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 manang sidi reguler. Pendaftaran Parguru Malua reguler tahun ajaran 2024-2025 nungga ditutup. Jumlah parguru na mendaftar godangna onop lalu halak. Pertemuan pamuhai natoras Parguru Malua dohot pendeta Sadarion Minggu tanggal 15 September 2024 maringana di gereja masuk pukul 10 WIB. Sada titik onom situa pensiun. Di hari Minggu tanggal 20 September 2024 nanaengro Patu paun ni Huriatta do paprohato situa nang pensiun ima amang situa Abdul J Sinaga nasa lelengon makubasi di HKBP Kramat Jati sian wek condet. Sialani i papungu pelea tujolo dohita duk sidung jamita marhite amplop napina tubani Huria di parmingguan pukul 6 pagi 10.30 pagi dohot pukul 10 WIB. Dohot tali kasih sian ganup web. Ima dalatta madok mauliate di pakubasion nasida salilengon di Huriatta. 2 Remawi Dewan Kononia. Calon guru sekolah minggu. Pendaftaran calon guru sekolah minggu nunga ditutup jala omma goar-goar na di jalo gabe calon guru sekolah minggu. Sada Magda Antoneta Borusiagian sian wek Kalibata. 2 Ruth Natasha Novianti Borusiagian sian wek Kalibata. 3 Kesia Remina Lolita Borusiregar sian wek Parserahan. 4 Saila Advani Angelitanta Borusiregar sian wek Parserahan. 2 titik ruas natamba. Mamuka di hari Minggu 15 September 2024 nunga tajalo gabe ruas ni Huriatta ima. Sada keluarga we Huta Barat inang Borusiahan sian wek duku. 2 keluarga Doni Riki Marpaung inang Margaret Bor Huta Galung sian wek Makassar. Sada tatangnya koma nasida gabe ruas namangulu di Huriatta. 2 titik tulu seksi NHKBP. Di Paborhat Huriatta do naposota 2 tim di perlombaan kategorial vokal solo di kegiatan parheheon NHKBP Pasar Rebo Jalamat dapat juara harapat tulu. Do naposota Ima Ingrid Boru Lubat Tobing vokal solo, Thomas B. Sormin, pianis, Alexander Marcelino Sitorus, gitar, tatangnya koma anggiat naposotai lam margoho lahomar prestasi. 2 titik opat
Fan trip pungan ina huria. Borhat do pungan ina ni huriata di tanggal 14 1 tanggal 16 September 2024. Ima napa tupahon kegiatan fan trip tu Cirebon dohot Bandung. Tatangnya koma anggiat mardalan ulauni dohot Denggan. Tolu Romawi Dewan Marturia. Sada Minggu Ekologi HKBP. Di hari Minggu tanggal 22 September 2024 Nanaengro di parmingguan pukul 6 pukul 10.20 dohot 10 pitu patu paon ni huriata do parninggotan tiki panopaon huhut Minggu Ekologi di HKBP hombar tu sososo sian eporus asa dipatupa di huria dohot topik Minggu habal gaon ni Jahoba di bagasan sude natinopa manang di pesalmen 104 mamuka ayat sada 1 tulu tabba 10 tulu. Opat Romawi petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar. Petugas kebersihan dan pengadaan bunga altar Minggu tanggal 22 September 2024 Ima Paduan Suara Elviko. Opat Romawi titik 2 izin pakobasion. Mardomu tugokon ni pimpinan ni HKBP Borhat do uluan ni huriata Pendeta Dr. Anna CH Vera Pangeribuan Laho Maddohoti Pangujak konon ni bagas ni huria manang rumah dinas Kadep Marturia dohot diakonia di Piaraja Tarutung alani masohot ma pakobasion ni inang Pedita Resort HKBP Keramat Jati mulai hari Rabu tanggal 10 September 2024 sahat tu tanggal 10 September 2024 dohot mangebati huria-huria tu sosialisasi nalaho gabe calon Kadep Marturia HKBP periode tahun 2025-2020 sia. Tatangnya koma asa merdalan acarai dohot Denggan. 4.3 Undangan PPD Expo pameran UMKM dan kuliner. Hobar tu soso-soso ni pareses Distrik Walu DKI Jakarta Amata Pendeta Bernard Marik MTH dohot surat undangan tahun Okumene inklusif tahun 2024 nomor 040 strip PT O1 strip Distrik 8 DKI strip Sia strip 2024 Taringot PPD Expo tahun Okumene inklusif pameran UMKM dohot kuliner di hari Jumat tanggal 20 September 2024 maringana di Sopo Marpikir di Pangido Matusude Pedita dohot keluarga pengurus dohot anggota SPH dohot akaruas nagiot rohana maddohoti ulauni. Songoni masaat nititing di minggu tasadarion akan nasol ni jahahon dititingon boy mata jaha di WA grup wektabe manam website HKBP Keramat Jati. Horas. Tabigi majoro ede pujian sian paduan suara ina Hanna.
Mare de huria mahita laos tapapung ma peliata kantong sada a dohot sadabi. Tuhan itu
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati dohop tikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras maita saluk na kamangina. Sehat dohita sudiyate. Amin. Hata ni debata turpuk jamita dimingguta sadarion. Ima sian na tersurat di buku Pasalmen. Pasalmen bidu 116 ayat sada sahat rodi ayat sia. Pasalmen bidu 116 ayat sada sahat rodi ayat sia. Songonom madidok katana disi tapai hutihut ma. Holong dorohakku di Jahuba. Ala nang ditangiho jauh-jauh parhura jayokku. Ay nung nga dipaeleng tinggol na tuaw. Jadi say jawokku may bana sa liling aw mangulu. Nung nga pola dihaliangi akarate ni hamati anaw. Jala nung nga pola mangunay tuaw akka hagugutan ni Banuatoro. Nung nga pola mangunay tuaw hagugutan dohot pardangolan. Dungihu pa jow-jow maguar ni Jahoba. Ale Jahoba say palua ma todeke. Para sirohado Jahoba jala na benar. Jala para sirohado debatatay. Siramoti akka siujurohado Jahoba. Nungatuk tarje polau jadi ibana mangurupiao. Mula mahuale todiko tu para dia nammi. Edenggaddo uhum ni Jahoba tuho. Tongoddo. Nunga di paluaho todiku sian hamatian. Mataku sian ilu-ilu. Patu sian partuk Tuhan. Say marparange di jolo ni Jahoba maau dia kaluat ni halak na mangulu. Ima sahat na. Amnak kamanami, inanami na hinaholongat di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Sada panidangion penyataan hiduna binari tahun ni turpuk jamitata nung tajahan akid di Pasalmen 110 nomon dimana pinasahat ni parpasalmen tu dibata takas do di hati dakon ibana sengodia balga ni pabahenan ni debata na boy patupahon aha na di hari koton ibana di bagasa parngulon nay. Lumubi di na mangadupi hagugutan, na mangadupi hasusan, nguluna. Songoni dohot si taunon na porsuk. Halanan yadupan nay, hamatiya do pakorhon na ujung na. So naniro nai diturpuk taon na kinunga pola bihaliangi akarate ni hamatia nao. Jalanunga pola mangunay tuaw akka hagugutan ni Banuatoro. Nunga pola mangunay tuaw hagugutan dohot pardangolan. Imakiadaan kondisi ni parngulon na. Adorakso roibana pasahat tuadupan ni dibata. Ala ditadda do dirina. Diboto do iseibana. Nasubuy malua siyan ragam ni naniadupan nay. Dohot akan namasa di bagasan nguluna hobar tunaong dibaritahon ibana. Jala diboto do naswadong naboy mangurupi laho paluahon ibana siyan na binaritahon na inaki. Alay marhite siyan panadaon
dohot hapor siaun na sitong maradupod di bata. Jalanong takas marnida nasa pabahinan ni debata. Lahu patupahon nadinggad dohot narikot tungulo ni Jolma di tonga-tonga ni Portibion Markite kolong ni Rohanay. Jala sudedo maktilalahon. Jala ima na mangocar rohani parpasal menon. Asa toktong marsihohot marhite nasay dihaholongi debata ibana jala ibana pe dihaholongi ng debata dipatuduhod do panadaon ni dirina so trupuk epistel tanak kinata jaha di suwadahod do dirina marhite nasay toktong manuhuk silang ni Tuhani ahape dan yadupan na nekon tutuhat pay do ibana pasahat ko. Songon edit tanakin nomor 610. Nah, dia de nakin pedehon hibul rohakku Tuhan Yesus. Jala memang dipatudu hodo na hibul rohana maradupun debata. Marhite holong ni rohanay. Lamar lapatad dang hiya dihalupa ko ni bana debata di bagasan nguluna. Jala ima pamukani panidangyon na namadok holong dorohakku di Jehovah. Aku mengasihi Tuhan Allah karena Tuhan Allah mampu bisa melakukan apapun yang saya hadapi dan melepaskan aku dari segala sesuatu persoalan yang muncul di dalam kehidupanku. Jala holong rohana di Jehovah ala nunga dipakilalahon. Jala ido bay na didok ala naung ditangihon jauh-jauhku parhurajayokku. Alay dang itu parmulaan ni parpasal menon pabuahon na holong rohana di debata. Takas do taboto sianak kanong tajaha di buku pasal meni. Ala memang dibagasa parngulon na setoktong do diulahod jala dipatuduhod do pabua na sohya ibana makalupahon debata. Na sohya ibana pasirikon, manarikon debata. Lumubi macuadahon na sopolarikot di ngulu na debata. Dakya di patuduhon ibana. Alay ganupari, ganuptiki, naso halupahonon na debata sian nguluna. Tidak pernah melupakan Tuhan itu dari dalam kehidupannya. Manang nahapi dia dupi. Pos dorohana nadungana jala urupan ni debata do ibana. Halanunga tung masay takas pabuah nasay dihaholongi do debata. Mulu say toktong dihaholongi debata tutu debata pe. Takpasi dingon na tutuakan namar holong ni roh hatu ibana. Dari ada ido na pinangido ni debata. Songon na didok Tuhan ta Yesus. Na di Matius bidu 22 ayat 30 pitui. Jalanunga tabigi nakin dari pajojor marhite siap pati na 10. Alay Tuhan ta Yesus madok pati rakyat. Na dua bagian ima nama dok si haholongammu do Tuhan debatam sian nasa atiatem sian nasa hosam dohot sian nasa roham. Jalan apa duahon nanidok di Tuhan ta Yesus buse natakas taboto si haholongammu do dongammi doson dirim.
Jadi dakolat di batana dihaholongi tutu songo parpasal menon. Dakolat di bata dihaholongi alai dihaholongi do nangakadungan na porsiai. Kalau dihaholongi di bata hape tang dihaholongi dongan na batotu dakpas. Kalau dihaholongi di bata saya dipuji-puji di bata hape saya murhing buhina mamereng dongan na. Manang say suguro hana mamereng dongan na say tubuh hosom do akalate ni roha marado podongan na atau tudang merlapatan holong ni rohanai tu debata hobartu padohan ni Tuhan Yesus. Tidak ada arti mengasihi Tuhan Allah tetapi membenci saudara-saudara seiman. Jalan molo manghuton nanidok itu hatta Yesus molo dang jula hombabari suangdo molo hola patuduhon na di bata dihaholong. Tapi dongan na hadietong dianggap itu musuh berat. Tidak perlu ditemani, cukup Tuhan Allah yang dikasihi ditemani. Jadi molo saurdot manaksadalan holong ni roha tu di bata doho tu donga jolma atau tu bahenon ni di batama aka nadinggan di ngulu ni hita na porsiai. Songon naung takas di patuduho di bahet di bata tu par pasal menon. Alaradi di bata, olo di bata manangihon ahana pinasahat nay. Jalana pinasahat di par pasal men dadalani dan yadupi las diroha alai sada si taunon na macai duduk didok rateni hamatian gimana makaliangi nguluna jala di pakilala honibana songodia pabahenan ni debata halana dihaholongi bana debata gabe didok ma ai di paeleng pinggol na tuau jala sayjuwokku maibana saliling au mangul diboh todo halani hapor siaon diboh todo natangi debata laho paimahon ahana sinuarahon ni parpasal meno. Jadi namar lapatan mapanidang yon na itu tu pabua naso halupa honon na debata sian nguluna di ganup partikiat. Dapatan na dadah alani na marukil na mangadupi hasusan. Dadah holan alani narikot tutu. Gabe ro ibana tu debata mangidu pangrupion. Alani hasusan di bagasan nguluna jala ima na mangojar rohana makaholongi di bata. Api molo nga di bagasan hasunangan molo do sipata dang dingok bede bata. Jadi panidangion pengakuan penyataan na pinasahat ni parpasal menon nama to say juwo kumaybana saliling au mangul. Selama aku hidup aku akan tetap memanggil nama Tuhan Allah. Tutu nagabi sunggul-sunggul doi. Lahu paingoton asauna kola ditikia dong. Diadupi hamaulon hagukutan doakan nasubui bahenul lahu paluaho diri sian nania do panai. Gabi rotu di bata HP ditiki marlas niroha marsunak-sunang. Padang apa lah dinguk di bata. Kodohonom matutu jala ikon hati dakonot tama laho patuduhon naholong rohatta di debata imam arhite hatani detta na dokter surat di nomor 262 na tape holan sahali satao taide honi di hatai ni dei di dok debata kudo dongaku ganu pari ganu tau tupahanna do lakaku urupanna au
manao. Pos doro hakki disi di bata dodongaki saleleng nai. Ima disungguli dipaingot tuhita kana porsiai asa toktong bui ya patuduhon na di bata dongan na ganupari ganuptikki saliling nian itonga-tongani Portibio. Jalanunga jut taedehon ganuk taon jani sataon bu taedehon rakyat oleh jani sataon pe. Ala sipata dung dia deho ni baboy do berubah pangalaho do sikap nakpabahena pe. Mulo dia deho de batakku do ngaku ganupari ganuk taon upahanna do lakkaku rupanna au manaon ala ibu itu berubah. Pabuana so di bata di pangasaho bi di bagasan nguluna. Olo mai alani nasopolari kokbe donganan ni di bata alani hamalo may sipata. Molo malorak pola rikot diurupi nasik ka. Sudah mampu. Songon na ditonga-tonga ni Portibion. Molo adong na malo. Molo diurupi dongan na. Tor di presiding letu sadai ko. Jala kya pola mangidu pangurupion molo nunga nga diboto sudi. Jala songon ima tong wadupan ni debata. Dak pola debatakku bedongaku ganupari ganuk taon. Dapola tupahan nabe ay buy duaw patupahoni. Omalani hagugon alani hamalon. Sipata alani habisuhon ni tajol mana di Portibio ma. Ala adong merasa kekuatan, kemampuan. Nasubuy hahuaon ni manang nahapi. Tarsongon edde na ya tabigi sinuaingon. Ya dora tabigi mudah donga ka pesta-pesta rupani edde ya tani edde ima na didok na anak midan. Ya do edde honi tahe anak midan. Ya. Jadi molo di hatani edde ya sahira nasodong biak ka hamaulon na diadupi di tonga-tonga ni Portibio. Molo nunga di edde honi. Jala taida ma akan namang edde honi ina ma hicana ina magirangna ala memang ido horwana nani go barhon ni eddeon ya pulunga di eddehon anak medan dua kawan mulungin narupani sungguh dia ma anak medanon holam modal pergaulan boy duau mangulu inna musemat to modal pergaulan boy duau mangulu isi mana holan modal pergaulan boy mangulu do tumar sikor do mulo holam modal pergaulan rati. Jala didok muse sungguh dia keadaan penampilan kondisi ni anak medan namang edde honon. Ya didok di hatani edde nai terlumobi di penampilan mencantik dua kawan ni muse matto. Mencantik sonang manak susah happy dua kawan. Isi muse ma molonga susah boy happy ngulu narong na boy mar happy ngulu na molonga susah. Isi mangulu na mangulu di bagasan hasusan madok happy duau kawanda mulo happy hape nga marukil susah ngasing dohonon niak kadunganan jala mulo tapamanat taparohahon ubartu na tabige do na taedehon ya rupani didok do muse di edde nakpe 21 solo digotiki ya siap bela kawan berpartisipasi dan minuto halapatan ni 21 on ati na kudi alam do arti ya kudi alam jadi memang mulau mangatusi dan hiduk na kudi 21 na solo digotiki benda tajam mon manang na parang ya membela kawan berpartisipasi membela kawan mulau adong nahona pukuli mo rupani dang namang rupiah sa dinggap parungulon na. Jadi jala lasadong muse dihatao tong yedde umma kehibatan ni namang eddehon ni tong anak midani ya biar kambing di kampung sendiri banteng
perantauan. Isi mana madok sunguni anak midan. Mana naik pajagu-jagu mara dan hidup na dison. Mulo didok. Biar kambing di kampung sendiri. Alai. Ya. Kehebatannya. Tapi anak midan dang kambing di hutan ate mula anak midan. Harung dua anak midan teh di hita. Dang harung ate. Mula anak midan didok kambing. Alai di parangaratuan gabi didok banteng. Mula songoni pangalahona tutu. Ya. Tentu nasoriko be pangurupion ni di bata di mudu nate. Alani hagugom mo. Saya mah holan patuduhon hebatna. Jago ninna. Tapi dang. So ni mah adong dibaritahon. Yado tabi gira baritahon. Sada halak na jago termasuk sada pareman na siak kota Medan. Asa lam hibat juibana. Lama ibana mangaratto tu Jakarta onate. Marga Manalu inna setebite marga Manalu. Jadi borhak maibana naik bis tu Jakarta. Saat ma di Jakarta di terminal turu di bana siap bisi. Adong matok parema di terminal 5 Lukon. Manalu inna. Marga Manalu dong memang. Nyon na mangaratto. Bah, longang ibana dia diboto margaku. Narohani pareman Medanon. Besok kumuse Manalu. Ayun na. Di pajonok ma. Kaya hahorwa sa igora-gorammo. Aharusammo. Ahanarikot diawin na. Dang di boto berzini rohani na di Medanon manukon lautu dia hamu. Asa patuduhonon na marupani dalan. O tao. Gripu do na naik pajago-jagoon. Ayaw pi jago do. Parema duaw. Kambing au di Medan. Babanteng duaw di pangaratuan. Bain na umatong na masuk dipikir. Jadi songonima parnguluan ya, na menganggap merasa hebat. Ya. Nah tapi so dihaholongi di bata dia mampu dia sanggup untuk menunjukkan kemampuan dan kehebatannya sendiri. Jadi unang ulu hita mangedehon anak mideni itu. Napula teh dehon be. Ya. Patuduhon napa jago-jago hodo molo di anak midan apalagi nuengon mangodasi pe ngahiara taida tiak kamanginang mangodasi na sa rumah tua do. Mangodasi alai dia dehon anak midan. Anak midan dua kawanin na musim tok tuna na sa rumah tua. Tidak pas bekat. Arong musi sada na dia teh nakkan. Ama edde ya do tabo tu edde. Ope ter molo edde honon hebudo halak kita batak. Ama edde. Jamila. Molo ngadi edde hon onda torna mangedde honi tur hebat do Jamila torinda do mangedde hon. Tatad do si Jamila kan. Ya. Bintang film India boru ni kalipa parumain ni napiga husukun akamanginang padita tangaruk parumain na namarguar si Jamila. Ang minuto manang nasa dia gabi di bayan parumain ni padita namarguar si Jamila boru ni kalipa musayat to. Mulu boru parumain ni situen erak pola baru pia. Jadi ima keadaan do memang kehebatan ni kita jolma di tonga-tonga ni Portibion alai tutu molo pekon nasongoni ala memang akahiburan na may dangdagabi halupahonon makaholongi di bata. Ido nanay si patuduhonot ta. Tahaholongi di bata. Jala tok-tok tahamoliate hutu di bata. Tunga hape nadong dinguluta satu partikiat tahun. Tak kalupa honot ta makaholongi di bata. Jala naik kotok-tok ta pangasahon jala tahaholongi tu hatai nabui do patupahon nadingkat dinguluta asal matotop tetap bertahan kita. Sama padohan ni tu hatta Yesus. Ikon saya toktong
manuhuk silang ni tuhatai. Sada kekuatan, kemampuan may dihita, alam margogo hita, mulu saya toktong tuhatai na mangurupi. Bartu topik ni jamita di lingguta sadarion nama dok. Ai denggado uhum ni Jehovah Tuho. Tuhan telah berbuat baik kepadamu, kepada setiap orang yang tetap mengakui Tuhan Allah adalah Tuhan yang Maha Kuasa, yang memberikan sukacita di dalam kehidupan setiap orang percaya. Dipergugui tuhatai mahita satoktong marsihohot patuduho panadauta mangului lumobi markolong ni roha tu di bata songon panidangion ni parpasalmen di turpuk taon. Amin. Martangiang mahita. Hale Tuhan di bata Jehovah manami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Puji-pujian dohot hasanga pema usobahon rohanami tua dopamu. Disalu nakadinggan di basam na setoktong di patudoko di ngulu nami. Boy dohami marhai pason rotu bagas coromon. Lahu mamuji do pasangapun guarmu na badiyai. Ale Tuhan mau diate matoktong upasahat tami ko. Dia kanong pinatuduhom mo di ngulu nami. Dumubi di parsauran nami dohoto marhite akay de puji-pujian dohot hatam na badiyay na sa toktong manungguli hami paingotok kami akan na porsiyay boy patuduhonon nami. Namar kolong ni roha hami tuho ale Tuhan ay siya kodo sa luho na haroruan ni sa luhot akan nahu hari kotok kami di ngulu si ganupare. Mauliate male Tuhan naktuakati kinaneng robe. Sa toktong madungani urupi pargugui lumobi hahipason dehonom mo tuhami ganup marsada-sada. Ang giat di bagas alas ni roha hami ro tu bagas coromon mamuji do pasangapon guarmu na badiyay. Hale Tuhan di bataja huba manami nang di bagas sadariope. Ngolo tu ngadok pesianak karuas di uria makama nami na nami na subui ro tu bagas corom diari sadarion. Oma na sa toktong madungani mangurupi. Lumobi na di bagasan parsahito na li Tuhan. Aladong dosian tunga-tunga ni ruas ni huriami na di bagasa parsahito nuaingoni ma amanami ope manalu na siyan wik kramat jati sadu. Nina si tijak buru purba opu Moses boru na siyan wik rambutan dua. Eres pardede opu raja doli na siyan rambutan dua. Emmisinaga na siyan wik cijantung pasar rebo. Yosua silalahi na siyan wik rambutan sada. TN sitorus na siyan wik cawang. P tambunan na siyan wik condet. Doot sadaya na konami poso-poso Salomon elone silalahi. Nasian rambutan dua. Tuhoma hupasahat tami nasida asaho na mangurupi lumobi na mangalihon gugo dohot hamalumon diak kaparsahiton na nyedupan nay. Asa parsidohot nasida makilalahon holong ni roham na boy patupahon narikot di ngulu nasida ima marhahi pasot tuak kaari na nengro. Sungoni nangaka na majalo pasu-pasum di tonga-tonga ni keluarga marhite na di pasahat ho danak di tonga-tonga ni keluarga nasida pargugoi toktong natorasna asa boy diajari di tugu-tugu danak naung pinasahat mi gabe si hutoko si uloiho tuaka ari-ari nanengro pasahat tami tuado pamunang huriamia le Tuhan asa ho toktong namian patuduhon akan adinggan lumobi huriam hakabipi kramat jation nanaing patupahon ulaon marhite merayakan hari ulang tahun yang ke-60 do patupaho pesta gotilo nadi parade niaka panitia naung tarpilit di tonga-tonga ni huriam pargugoi sudi aka panitia ya le Tuhan asa tulus saluh na aha nasinakapan ni huriam marlas ni roha laho patuduhon saluhot pasu-pasu do dengan dibasam na setoktong di lehoko
di tonga-tonga ni huriami nanga kaparhalado ni huriape urupi pargogoe mangula akasiulaon dingulus kianu pari nang di tonga-tonga ni huriam asa boy di bagasan hagugon di bagasan las ni roha makobasi huriamia le Tuhan asi maroham di saluhukna nangaka nahuhiri pami di ngulu nami siganu pari homa Tuhan napatulusoni maudiate ma upasahat tami tuho tangi hotang yang nami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade deta, papuji Tuhan deta sian nomor 754 laus kauluti pasahat pepilihan.
pasahma piliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gicang, hodo haroroan ni saluhut si lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehom mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolong. Pasu-pasu may jalaramuti, asahu parhasya kami pilihanon, pati bulkon harajom di tonga-tonga ni kuriam, dohot di Portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam girgir kami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gicang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmu, say South maluman ni Roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gicang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, say sama dosa nami songok panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami to gihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de Batama ho. Isodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaro honma damena tutodim. Hamnak kamanami na nami hami sian namakubasi di Parminggota Ariano Pasahaton Tuhamong Salu na selamat hari Minggu. Shalom.